Khakchangha do. Ha? Snimle. Hai, khaidi kuba. Hai. Jasa, jasa, jang, jang, jang. Jang, jang, jang. Tao chung tani noha phailai tongphio chiha, mairung lanani bo ye, hingke tao chung koklai tongo. Khakchangha. Khakchangha do. Kaiha poribar rogi osusto klai tongmi, hingke borokno chung help khainai, mane sahajyo khainai. Hingke mairung 1 kilo rang 20 taka khaiye per family o collection khaiye je rogi klai tongnaini poribar o chung rinai. Aboni boro loge o ani bike ni tongwi. Hingke bo ang khe boyosto hougrani arpho bono slao bono twi klaiha. Hingke bo khe ani mta hougrani bachoi. Hingke bo khe ani bahano no klaiha. Hingke bo khe ani biu. Tao chung robo char panch jona milaiye chung para khawnai, hingke para pho phunuknai, chung twi twi poribar o mami maya, abo pho nono phunuknai, hingke no video no pai hani naitongdi, hingke tao chung thanglaiganai. Tam twi thanglai khe nala? Muya bonai. Jang borok khe chini para ni kheto. O brang baha muina thangphi tongo. Mairung sa bongsa thomwi tokhe chungo chi bag ni mairung no nokha ulo songlai tongo lama lanja or debo. Hingke tao chung jang para wngkha bai phaimi. Takhe jang para bai chung thanglainai. Hingke jang kha chung thanggan. Borok bo chung lalai phi tongo chiha. Hingke bo khe ani bahana soni. Tao khe chung ro atwi soni poribar o phai tongo. Hingke mai mui song tongma atwi ho. O, bo khe himja sari watwi lungo. A roma mama. Ak thang thang kha sro no nainai gale. Guys, no nainai gadi. Pa puti chung chumar se. Thau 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 tung sine. Pa nai gari puti. Bo khe kuno sar tar kwrwi original akhlak go. Thawi tau mairung pok thau khe bo ma seng se jao ye chao le. Abo pha phi di tom de. Rok khe sa bagra kwrwini chung naisinglai ma tongkha ha, arepho rok pho mande manono mano nainai gana. Hingke tong khe to manai, kintu bagra khe samung homu thangphi tong dibo jorani khorok chung sokphai mo khe ba. Hingke aboni bo rok khe malaiya kho. Hingke jang borok pho pura chini para side noi. Hingke ta oro nukhoni borok phai tong, o phai ha. Hingke ta o chung lo lai no thangnai si ha. Friends, chini jang hingke Burma Brung, tma Tiprasa, tma Jamatia, tma Debbarma, Uchoi joto chungle wngkung bara thang ase, hingke aboni bo ye chung dikhe saijo help khailaimo chung bo waiha ja, bosi bosi juk juk no chung khaisa phailaiwi ro lanai, hingke roni lapai khe chung para tani joto no bwraiye kosok lanai, hingke je jaga o je chini Uchoi para nuksokya kho, nukthokya kho, abo phano nono clear babe bwrai khokno phunuk khoknai, hingke nong video no paiya hani jora no nang ang bai enjoy khainai tongdi. Jang borok joto chini joto Uchoi para srwno. Hello, hello, khaikhe di, hello, hello, khaikhe di. Ei, kahale, camera ruk mane gele. Tai maha palen ti thomi. O chini Tiprasa ni bisingo le dikheno tokar tongpai ma tongkha. Koksa hala, jomai koksa ha de. Ha? Rok khe bise seba tikle phai. Aro bag bo se lusong sti. Jang borok khe parakchani lip tok to themo. Tabo lama dino chung hinglai tongo. Phailai tabo chok chung kok yamo tamti mairung rok pho maha. Friends, chini jang rok pho jaga le tak taha phano mawi. Hinkhe biro pho keha chance, keha sujuk hinya ma chungwi ani wngkha o karon tangkhe. Dikhe keha family rogi osusto klai tongmano help khainani. Dikhe chwng chance mamo onek khusini kausai borok pho. Hingke chwng bikhe no keha bai keha chuwalaimai khe. Kwbang chuwamaya kho sa sa chwng chuwalaimai khe. Chwng abo onek chini bo ye future bo tini kaham nai humung wnglainai. Hingke to friends, abono bo nono request khaiwi je jodi video no chai khe bo no like khaidi, tini comment box o sadi hingke khe wngha. Hingke jodi ani channel no subscribe khaiya kho tongkhe bo channel no subscribe khaiwi ridi. Parak chani bisingo bo khe jang bo khe kheto khe ba. Hingke lama rok sa hang thaya. Hingke ani uklamo hinglai pai tongwi bra. Kama khe hinglai ridi klai gana yabe. Jang borok pura kheto sro. Borok aste aste uklamo phailai tongo hingke jang, jang swkang bai bo ha thang sonai thang sok pai tongha. Tabo chung bai thonglai gana khla. To friends, chung tabo jang halam khok bai kok ye phailaimi. Jang bo halam khok bai, bo khe jang hukmai kai monai thoma wng tongo. Jang rok pura para. Tola jang khe. Hukmai tak tak kai bo khe tao ha sapai tongwi. Jang tini khok ha para hathai bai chung sokpai phailai tong phiya. To friends, nang nailai tong gadi toisa. Hingke tao chung ro kulai phinai. Jang bo joto chini uchi para sro se. Jang chini Tripura hani uchi rok pho dui sro nai. Keha pho bro achu tore ha bore ha wngmo kwrwi chini jang uchi rok le kuno bole samya. Hingke tao chung jang ro kulai phi ganai. Abi, namui khe abi? Bai din se ta hu oni phero bun se na no. Oh, are de. Oh. Ta bono pingnai de na songnai de? Songnai. Oh, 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 thik ase. Habani phero bun ni. Oh, oh. Hingke bro habani phero ye mai mui songnai tongkam di bon. Hingke abi do. Oh. Oro pho chung lalai tong phiga oi. 2 kg thik khorokno ri khna le? Oh. Tao chung rok phai tong phiya se. Pho baile bela betha wng suk pai ha leng yok pai yam. Asa gure kaimo ba. Bo khe chung koknai ni bisingo bo ani bachai bo pho mairung ri ha. Hingke tao chung roni thanglai phino chi ha. Sari ya kok bai kono ri ha. Tao chung tini kha ha para bai phaiye tong phi ha chi ha koknani last bono por chini para ni thokmo. Hingke jang rok bai joto para ni. Hingke to friends chini onek khorok bo chaklai ha chung je tinini samung chung khailai mama. Hingke tinini video jodi se chung digi help khai ha family no chung help khai mama jodi no video no chai tong khe bo like khe di hingke channel no jodi subscribe khe ko tong khe khai di hingke tinini video no pai joto no khakchang ha. To friends, finally chung bo je rugi khlai tongmani chung already sokbai tha, hingke tao chung brano mairung koi no riphai ha, hingke ro lusongye tongwi. Hingke tao chung brano je mamdino chung koi ri ha, hingke tini ordek je bad baki mairung ma chung bo ha pha je brano thi paina tma khaina nangmo hingye. Hingke chung rang pho brano rinai rugino. Hingke tao chung already brano riye ri ha, to friends. Bono broni poribar, hingke je rugi klai tongnani poribar.